Halo semuanya, assalamualaikum. Apa kabar? Salam sejahtera untuk kalian dimanapun kalian berada, guys. Oke, sekali lagi saya mengucapkan ini ya, selamat menunaikan ibadah puasa ya. Soalnya ini kayaknya udah memasuki hari ke berapa nih? Hari ke 7 atau ke 8 ya, udah seminggu. Semoga puasanya kalian tetap lancar ya sampai hari Idul Fitri nanti, guys. Oke, untuk video reaksi saya kali ini, saya akan mereaksi video dari Fani Fabiola, guys. Di sini Fani Fabiola menyanyi lagu cover yang berjudul Immortality dari Celine Dion, guys. Immortality ini lagunya kalau nggak salah udah lama juga ya. Itu udah puluhan tahun ya. Ini kalau nggak salah lagunya barengan ini dengan lagu Titanic itu ya, My Heart Will Go On ya, guys. Immortality. Oke lah, saya juga udah cukup lama juga sih gak denger lagu ini ya. Oke lah, kita langsung mulai aja ya lihat videonya. Kita mulai ya. 1 2 3 Fanny Fabiola, Immortality. So this is who I am, and this is all I know. Oh, Masya Allah, enak banget. Jujur sih guys, ini saya udah lama banget ya nggak denger lagu ini ya. Ternyata di cover oleh Mbak Fanny Fabiola dan enak banget, sumpah. Keren. Oh, aduh, saya jadi mengingatkan kembali lagu ini ya. Jadi apa ya, refresh lagi ke beberapa, udah lama banget sih lagu ini ya, guys. Saya juga jadi lupa-lupa juga liriknya, tapi kalau apa melodinya sih masih ingat. Ini lagu, salah satu lagu Celine Dion yang saya suka, enak banget ini. Masya Allah, bagus banget. Aduh, keren. Oh, melodinya ini, itu loh melodinya didengarnya, aduh terdengar enak banget. We don't say goodbye, we don't say goodbye. Aduh, juara apa nih kalau udah cover lagu Celine Dion. Aduh, ya Masya Allah. Oh, lagu ini sebenarnya sih kalau saya dengar ya tekniknya itu kelihatan simpel, tapi tekniknya itu susah loh guys kalau kita nyanyiin, guys. Lihat aja tadi barusan tuh teknik kayak teknik whisper gitu ya. Immortality. Itu susah banget kalau kita nggak punya teknik pernapasan yang bagus. Ini Bapak nih gila, gokil, Masya Allah, keren banget. I keep the memory of you, honey. Aduh, bagus banget. Inside, jadi kayak ingin saya Celine Dion. Inside, oh, aduh, keren banget. Aduh, mau apa?
apa saya dibuat speechless lagi nih. Imotsuriji. Ini kalau nggak salah lagunya ini ya, dia diciptain ini ya, The Bee Gees ya. The Bee Gees ya kalau nggak salah sih ya. Saya juga udah lama juga sih ini lagu ya. Tapi padahal udah lama loh, udah puluhan tahun, tapi pas ini saya dengar lagi enak banget. Ini langsung di-cover oleh Mbak Fani. Wow. Oh, guys, Masya Allah, we don't say goodbye. Itu melodinya enak banget. Nggak tahu lah mau apa. Udah bingung aja. Udah speechless. Udah nggak tahu apa yang dikeluarin kata-kata. Kelas banget ini ya, internasional. Kayaknya ini belum ada ya yang meng-cover lagu ini ya, sebagus ini ya, cover lagu Immortality. Saya belum pernah dengar sih sebenarnya. Ini baru-baru saya dengar dari langsung dari Bapak nih ya, cover Immortality ya. Sorry kalau bisa saya jujur saya belum pernah dengar lagu Immortality di cover sama penyanyi lain sih, guys. Suaranya ini lah, suaranya Bapaknya memang kalau saya bilang 11-12 ya Mas Rindian ya, karena sengaunya itu loh, ciri asal ini ada di Bapak nih ya. Yang gak sempat. Aduh, suka banget Inside itu. Aduh, saya jadi speechless beneran ini guys, merinding. Aduh, nggak tahu. Yes, we don't say goodbye. Walaupun ini ya, ini salah satu lagu Celine Dion yang emang nggak high notes, maksudnya nggak dia di sini tuh nggak ada nada yang tinggi banget, tapi di sini tuh lagunya emang bener-bener rasanya itu loh ya guys, dia keren banget. Ini kalau nyanyi nggak bagus ini bakal fail, tapi ini Fani membuktikan di sini keren banget, luar biasa. Oh, 100% ini guys, super gokil, best, mantep. We don't say goodbye. Wah, gak mau selesai, saya mau putar tadi bagian terakhir itu, part bagian terakhir tadi. We don't say goodbye, itu enak banget. Oh, itu sama nada melodinya Celine Dion, itu sama banget. Aduh, coba bagian terakhir tadi ya. We don't say goodbye. Gak
gokil, Masya Allah, keren banget, sumpah. Aduh, aduh, speechless saya guys. Gak tau lah mau ngomong apa. Masya Allah, bagus banget ini. Aduh, saya terobati ya dengan mendengar lagu ini ya. Immortality udah lama banget saya nggak denger nih. Ternyata Bapak nih profil ini langsung ngomong cover lagu ini. Saya jadi mengingat lagi memori lagu ini guys. Ini lagunya emang best banget sih guys. Sumpah, bagus banget. Susah loh ini kalau nyanyi. Orang tuh kayaknya susah kalau nyanyi lagu ini mengcover. Saya juga belum, saya tadi saya bilang saya juga belum pernah dengar coveran orang sih. Ini saya baru-baru dengar dari Bapak Hani ya. Oke lah. Thank you ya. Terima kasih ya sudah nonton videonya. Oke. Okay. Oke, okay, assalamualaikum.